Kado koi phanda nile to mai hin pen kardom pa jeri lo non na ni gang sam te apor do apor sa nile tum dak schedule pen ing long arat ka charai kom ji aphan te than chi mum pon ko itum long je ga tha sar sa pen do no asi tum ke cheng si apor pen ne tin pen tum ching ki lu nang sir la the materials của cái tàu kita belong itu tek ponong lo cái cheng siap har lo masih belum tek ponong lo ada cái tàu la person halo the Mikirs are one of the most numerous and homogeneous of the many Tibeto-Burman races inhabiting the province of Assam. Asila da cái tàu ting kalau tang te most numerous kalau tang te itu tum ke apai dopik hangjang. Asi hala sohur itu tu apai do pik pulotang te non kupia pos itu tu apai bang te non jum het lo. Lama sohur tang bang di kupini kan ingi sondoma. Nili metang ani ke hang men legan ingi kang tung kali tek tek. Ra kitab along ke do pen lang dam lo te la puhelo karbiatum ong nei lo pusipu. British tu lage 1886 malom aningkan malom sige to alam lai goi 1886 mane farukner kebra trogner kebra trog malom aningkan sige to la sohuta karbietum ongnei lo buzipu la pen hala da ke to theklo te langlo te theklong po kamrup district ke ongso gali karbietum la pen ha silchor bethe kachar bethe ninghok ta du karbietum sipsagor nogam ka tu ven da do pe setanon ke Karbietum ke ong tu ten nei si ke cheplan kiti at nomala pudame me setan ne liama tha teng kiti at kalila halada doctor phukon phangcho ke tok akita la pen ke la the EA gate along EA gate la so kita along ta do la pen ke la dikacharis pu akita along ta do la lai hue long ke tok ateng Karbiatum aphan hala ki koi UP pen Orissa pen Bengal pen ke wang area na tum arjo tum hala tum ong edera por political power ka capture dia phan political power ka che rai dia phan hala tum a follower dopik nani la si a follower si ka che pe ong ya phan ma ili tum aphan Karbi Chokche, Karbi, Naga, Khasi, Garo, Boro, Lalung, Tiwa, Mising, Lapen Arunachal Pradesh Asor, atum pan anta convert vare. Lapen la ko convert vare tu ke tokke lage. Hala Dr. Phukon Phangcho ke tok page 35 and 37 along. Hala da ke tok du. Songkor de bahut jasemet ka convert. Pharukre thora inkoi rai sim along aning kanpen. Lapen ke madhop konduli lapen apian da convert vare la convert vare ama la tumpan ili tumpan course po pen papin chong et pusipu course ba ke a ortho bang ke course po ke a meaning bang ke cham po mane ili tumpan raiko pusipu po yo okhur pu norkahur pu okhur pusipu po okhur mane a orta dura ve po atuma pa amasi ili tumpan cham lo ceremonially apua tha chainong hi bat lampo la pen bamun bang akeng ching roi po alang papi yun krak la son sigebi la sike champo man la tumpan course pa je plan po course man ke cham tang po pa amat la tumpan akur ta amethang akur karbi akur pa ye toklong le ban boro dum da akur pa ye toklong le ahom dum ta lo ka convert la pen ke dum tum han da convert la bang su akur pa ye tok long le la pen alam pa chining ye long le la pen ke ape ri ta pa jing thang long le la tum phan convert tang lo te mane lar tang lo te la tum phan akura jon lar tang lo te la tum phan adhormo ta lar tang lo te la tum phan karbia tum long pa che do long le la puson amaha la tum phan okhomia pu pa che plang amat alam ta okhomia karbia lam ning ye nang ne pulo amat ili tuma munit Charlie dun lo Bongali alam Hindi alam Sanskrit alam la pen ke koi Oriya alam he hui pangvui si Charlie dun lo amat si hala so wa pangvui alam si non okhomia po ke plan la si nili non na ning do
Dr. Bhupen Hajorika ni li phanang pu ni li ha Kamrup DCH plang ho alang li na pu Mr. Kathar punang Ohomia dom phan le jata kam claim non Assamese dom hange thang la claim nang ni pu ni phanang pu ni Yamahu ha ko la so ke ne ili tu ne li ge Ohomia में Assamese pu ge jat be lo si ti ये तो कम ना लो है नॉन तीन बम लो non arat ki tin dum do olan amasine ta chini la abinong e kali hala tu munit bange matha upo jo Bhupen Hajorika ke masi chini det lo lang like la masi Ohomia pu ke abinong ke la ili tu munit tu man convert pare convert aman la tu man akur ke bora pu pi deka Hajorika kakoti pu medhi pu do pi ko ke pi แต่อิงลองโซตุมใส่เส้นหลง Inglong so sai silo naga dum da do pig lo la son khasi dum da do ulu la tu man da convert lap lo la pu ye la si hala a district along a district Karbi tum do up da non ka vedet pe pot lo convert lap lo la pu ye la ma si hala tum si an ge hala tum Ohomia pu pa che plan si hala tum si la arjo tum pan ar lopen an link pen la pu ke rap dun ka che plan la pu ye la amat ke amat hala tum political power ke hala tum long bin non anta la pu la hello amat si il tum ke a fight a jung dun bin lo la si non ke for example even 1951 ahut Karbiatum Karbiang Lomang Bong 88% do tar mane Pharong Bong pen Throgner kep ke Karbi pulo ange non ke 2011 anikan ke Karbiatum 44% la hele ya ka che plan ike a Karbiatum le ke chijap kali la tum pan convert la pu ye Hindu pa je plan po pula da kitab lo ngatok ke Hindu pa je plan po akur ta lar po alam ta lar po aperi ta lar la pu ye Ente sar la na buana mo pot so bang la tum ka long so bang sikit tam sai delu bunda la boro ko sari tho boro dimasa la hai tuman ko sono la la gue boro ke dolo la si kosari puge kos ke cham pen halabang su align po hari hedi kos hari tamane hala ke cham tang atum a align lo la tum ke po pan align lo po pan si kos hari pu la kos hari pen si kosari pu yo akam ke la si kosari pulote boro de kali lage Karbi da kosari dolo Ahom da kosari dolo Khasi da kosari dolo Naga da kosari dolo athema naga ke cham pule ke cham tang atu la pu yo la si hala kachar pe hedi kachar silchor hai la kan di bete hedi hala dakta Karbi Naga Kuki Mar Khasi atum sai sil ha da ke du amar hala bamun atum la tum pan cham lap la pu yo cham lap lo akur pon lap lo lar lap lo man bongali pa je plan lap la pu ala tum pan kachar po masih hala da ke cham tang amuni da tum hala da ke dua thai pu si kachar pu pu i kosari ben si kachar pu yo pu i ke อันที่ละอาซามิสปูบางโฮมีเป็นอาซามิสปูเจ็บเล็กบางเป็นเราซับ Assamese ke lage latung ke mainly ke bamun atu bamun khatriya mane arian po arjok po atu latung ke ha konos pen si jasemet ke bang lage kitab long ta dolo konos pen si ke bang latung pan rechu ahom rechu la pen kosari le rechu atum si latung pan ke bang van lo amala tum pan rechu hem si ke bibi amasi latung ke nang do bom nang lo amuni tung ke ong edet la he la pu yo seta ke thek abang ke thek lo ke tok ke lang ana thek British tum hala tum ke wang cheng ke ha Bengal sinang do mati amahala tum British tum long ching kaching vui dun 1600 aningkan pen Pharo Great Throg aningkan charter December 31 arni si charter pe pass body hala sorni pen si la East India Company pu ge dolo pa jo amahala so hut pen la local bamun mane nia tu phan la British tu chelang pot no mane ala tum ake rap hedi akitab ke tom ala tum buronji a history a furki mo pi ne ka chini ya pan hala tum pan pon Clark akam office kapit kamar pe claim akam ti hala tum pan pon OTT amat dak Assam ta wang lo hala tum pan wan lo la pu ye wan lo ama hala tum nang dul lo amasi hala so ke kar aprang ke la ahom tum ang be ko ke dake Assam bugali adet tak Assam bugali lage ilitum karbi for example ilitum ha panduan hala dake karbi adet pina
la si ke pandam adu po si pandu la si recu tum karbia recu tum hala pandu long ke pandam adu long si hala dak polis achoki hadi karbia tu ma polis hadi karbia recu polis ada ke BTT lage non anta hala amerika bia tu nge cici ni pe milo salam bangke la si hala suhut ili tum binong lo asam pu gadi amatla ahom tum bang lo masih ahom tum se aham pu ke lang do vok ahi dia son ajuk pu along hit pu amining bang ke amasi hala British tu bang lo pu pilo la asam pula aham pula mal tingge asam pu tok lo asam ha pula amala ke tok nun ke than nun tingge ki koi bamun man ini tu sai sewoda amasi hala tu man si asam pu det amasi hala tu si asamis pu yo binong ke la si asamis pu ke la ke UP pen Uttar Pradesh pen Orissa pen Bengal bethe pen Bihar bethe pen ke wang ranang ke do tu man si asamis binong ke Ini sar la so putak kana hok di itum la coach ciplang nun net pen kana hok ko pipilo non at present non la mangso situation lo non nakele ro itum akana hok pipilo nang li la so putak tham pun akana hok ke thetan hang yang lo ilitum for example Kamrup district Morigao district Nogam district Golaghat district ante Karbia kingdom lo Karbia Rajyo lo non e kalidet lo bangche Raithip lo amenta lar lap lo aja tum pulo Karbia kingdom Karbiang long ke Nogam Kamrup lapen Sipsagor Golaghat pen ke Thansi district apen Chiplang pul hai alam bange kaparlin lage itu ma Rajyo si ke Thansi hala tu ma district apen chong lage British atu mahut la si non ilitum Karbiang long ka selam hoi ke hala che long tu pet pede lo ilitu la puyo abinong che long tu pet pede lo bot non ta kadu veta chini Karbiang long hala das company ke Golaghat ataun achik tim ang bong che dap sidu hadak anta Karbia kingdom lo prang ke ang no e kalidet lo mikir beta ta ho mikir beta pen hapru mornoi pu anta tu hala anta Karbi adim sai se lo waisong ke do thai lo ke hadak ke seta waisong siri hot asar lo ke hala dak seta no ne kalidet lo bang Karbi dum le ka vedet kalilu hadak sidu seta no e Karbi kalilu hala tu ohomia lo che lar lap lo la pu yo lam ke Ente sar la alama ki ahum to alama ki ba son la asamis tum kan na pu prang kan kita la son ma ma ahum tum ahom tum da metang ke tai alam sidu ke amala tum da convert lo Hindu cheplang lo la ke jasemet ke 1400 parukre pho ma lo maningkan ben se tum Hindu jasemet ke cheplang la pen siwo sing ho si jasemet ke cheplang lo la si ala hala tum bamun atu karbar pojo la tum han akur ajon da panithan ermasi king ho bu si puet ye alam bange lo nang tum te king ho sun ing tang u pule amala tum ma thakra ma king ho bu chang he ane king ho ke lage januar pina lage kopine habira pipina ye amar bange churung churang amar la ahom dum hata habir pipin chong e heloti King ho pura như karbar ke lapan ya sorry si ngeli email pin chong et lo si ka chini kan tong la hello la 60 long tame tribal usi to lapen la so mi or thu bang ni chini ne meaning bang gesita nang li neli phanang ahuri sinali neli phanang pulo tribal buge chok chik sipu la si la chok chik pulo te la tribal bugo la so opposite itum ko pilo la so ka replace theke tribal ko chok chik pulo tan the pulo chok e grupo ate chok ko pilo ake chok e ko pilo nelie kachinia tenge tribe puke la so alam theke tribus alam the pan sigawan so nang litum dictionary long la pen hala sociology kitab anthropology kitab lang lo te thek long ko la so word ke tribus Tribus mane the three divisions of ancient Roman people. Like ancient Roman people, three divisions. Bhag thom do itum le
Karbia tum let rong khang chin thong abri poson hala tum da bhak thom to hala Roman people tu hala soalam thi ben si tribos pe men si tribe pul lage anthropological alam lage mesen lage ingrazia grammar ben le pudam do la noun do lage noun amen munit akhe amen ba akhe amen pu ali lage munit a group tribe ke group pu binong ke tribos pu la si tribal pu lage adjective lage Ohomia pen pulote lage bihekon pu la pen English pen ke lage adjective pulo amane agun hedi a quality ke than ba aqua copia quality lo la munit akhayamen gali lage munit akhayamen gali lage kopini plain apanda hedi tribe pukok la pen kopinya insect apanda hepini api asu misu pini apanda tribe pukok tamik lage la pusan halage tribe pula la pen tribal po bangla lage adjective la si munit an ke lage tribe ke lage isi a stage of development lage tribe ke tribal ke lage adjective la si tribal po lage adjective lo te plural ke do the ilitum ajha de tribals are po hedi ko po si the goods are po meimante ba one are pumima, two are pumima di like adjective lo one two puge two are one are pu peda jige di la son la si itu mambinong ke like tribal puge adjective plural da cheplang ni s ke bidunun e dake apen ajha tu pulo la ningje tu oma non ke India ke tribal puta noun cheplang da lu pu ajha tu kitab to ni theklong lo seta la so tribal ke nili arni sihata England na sorwang lo England na sorge kang nek tu lagi tribal puge ingne ko re ti hala tungge ati mahala tungge Oxford dictionary long ta lage larle lang ing lage noun lo pu hadang ni hok ta pupi non anta muthe ili tum phan la tribal pu nang pu waret ke nang li tum chini ma nang nar jubo pio ko si tribal pu na pu re ini sara tribal macam Jepang dulu six itu lo mana tribal area tribal la puye hala la ta hala six video long ta la constituent assembly debate so ke tribal pupi none of this tribal pu ke tok la puye la dak ta la si tribal pu itum phanangi pu bare neli batai si inut Chakraborty po lang pen chathan lo ni ke tribal ka leader ke po amalang ya ning khi ha nelipan dak ASO settlement officer kam se ekle 1988 aning kan 88 89 aning kan dak settlement officer se ekle Chakraborty po nelipulo ni ke tribal ka li po man lang alang ni thia nelipan batai ke thom nang ke tribal ke pulen panang pu gare aning ki pen athya bangke tribal pupachi puhur lote ilitum ajat binong ke chetini apu halon ekapachetini atjia pansi for example karbi pu chetini atjia pan lapen ilitum mongolian pu hadi mongolian akhelu pu kapachetini atjia pansi ilitum han tribal pu nam pu gare la pu ye la si tribal arje so pu hadi ko pusi tribal arji pu la pule pu de bamun tu hala anthropology long to ke bamun ta tribe pule hala ta hala tu ta tribe pu hala tu ta pu de hala tu ta tribals are hala tu man pu aning si ti tu ha gi hala tu mang ke ili tu ta son thak si ning ki nang ko ili tu han han ke hala tu ke nang le tu lang khai di konar ne le college nang cheng sita konar le computer institute nang cheng jeta Arian academy ku sela tum puji kali magala ni ili tungge non anta Mongolian academy Mongolian college puji pu long lepin la di itu ke sini ni bangga Arjo Vidyapit college pu ta do yo la ke bangge la puja ametha to bangge hala tungge akhe phan conscious pick le hala tungge itu phan ke conscious sedet nang ji pu pan si itu man tribal pu nang pu re la puja Port doge dulu masih itu ini bang sita soalnya question bang arju tunggu na piluma la padusi lo nili memang ke nili ke theklong ateng pulote itum district kelong ta jerding tu lo penegan ke kadang de kan prokebra proxy bak dokai lobon
Sita nili kithegam no ka prek atuma district pune lang namu da jingthuru na pu. Sita pinya ni litum karbia kheke kaching thuri gali aphiong duk ong pinili tum puti kapel manglo ala pinang somadang la choy kavi api kavi dala solom dula lagi hidup ibarat ke son kan ni lihat sini ke hala karbi arona tengpen ilitum longle apatta cipilo aram pu ilitum cipilo lagi lamang somunit aram lapang somunit aram tu si longle anil tum cetak lap lo karbi ang longle karbi la pen inglong somong si cetak lap lo anglong cetak et lo angke hala sikidula tengke la si kapang jok na ipu hala bang so lo si ilitum metanga lo si kapang jok na ipu ama 1953 aningkan ilitum phala bang ka advice ke chok che tum lo thik the la janardan pathok man ne tum lo ta hai hala tum pulo nang tum ka long lia lo vedet ke puyo ke pudut nang tum long lia lo enangi poman Assam Land Revenue Regulation 1886 hala pape enrong amat July 21 1953 ni ke en lo hala suar ni pen ilitum aram po ange paken sella amala karbiatum apata karbiare chu ateng pen karbia customary law teng pen ke long tan apata anate halamang sor ni pen paken sel la aman ilitum along le anke sorkari along le putu eraman bang pan pitula ye la helo ke chok che dim lo e son do la hala sor ni pata ange ilitum hange pugen nang tu pata kagos ave det ke kagos do ting ai nang ni lo ke lagi kagos do ting ai nang ni tok việc nang ji po kam kali ako hala so ke tok thek thek masi tok ti det lo e council ke claim nahi ke tok det si claim nang ji seta la bang tok tu the de la pen hala customary law long li ke chi pia teng pen servant ke pen roma sara tu ki pi along li hala so allo si tok det nang ya po lo tok ti det lo ke ante tok ti det lo ange nang tu ke pata kago sabe puturong lo kago sabe ke la ke ili tum chini England ke non ta constitution che tok ti angge pute England na constitution ke awi putong ili pu me ma di ya pu unwritten constitution ba ke tok ti la pot la helo ison ke la pen ke bisara lam e tum phan la council penta rong aso phan ka pe plan dia phan ke asta taklen la helo il tum agyan ka ve polo kar bi to agyan ka ve polo ka do eta la si you have for example day il tum kar bi to ke je pe plan ni po phan ahut isi ke phang lo arong le e ko na polo hedi amahala bang ta thang naman mi de apia bang ke check le e ko na polo check ta e lu amanon ke hala ko manya kopia gandhi to man rs gandhi to man moholdar pitu ya aman ador ke kom jor na mare ke di la hello kin duk ya dim lo anga you have arpek le e na polo arpek e ko lo ning kan si ni ke aledo alo aman ta council to moholdar point lo aman arpek la moholdar ve ko ke ilien si sika troxik ke rahini bangai jor aman moholdar ta point to that pen ke ilien si ka krehini ai ko na se plan thegela lage hola hajira ke kon mana pimo velo sa lage pimo velo la si arni si hata itum je than lo non ke arpek ta chu sada bang ta ve to that lo ke sajita akhoros alia ve that lo la puyo la son se la helo ki duk ya thai kar bia tum ke Pininte itu nak atas apa tu curut lo dan sampul sisi dulu pancing kerja sana lo macam te ini tu kasih kerja than lo nak kerja dulu tu an pada ni tu mungkin pen curut lo angsi kerja lo, pardon